Ser frer ser, nou retourn avek dernie parti de nou listwar. Bliye tou pou enn moman. Les enn senario zwe devan nou. Nou gagn pep ki zot inn koz avek zot profet, kan finn sov zot depi lamer, ki pe nway enn faraon, vini, zot pe marse, zot get laba, zot trouv enn pep, ena enn idol la, zot tou inn fer so letour pe asize, zot get Mousa alayhi salam, zot dir li kouma, "Ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Fer nou osi gagn parey kouma. Get kot inn sov zot la, hein? Zot dir li, fer enn lalwa dinn desann. Vedir, antan ki enn profet, si to koze, se lalwa dinn. Vedir, nou osi, vedir, nou anvi met enn Bondie la, answit nou asiz toutotour. Sa bann Izrael, frer. Letan ariv laplas pou al lager, zot dir avek Mousa alayhi salam, "Idhhab anta wa rabbuka." Ale tek to Rab. Nou res la, la nou. De la, 40 an, zot res nomad lor later. Pena enn plas fix pou zot. Letan zot pe trouv ki zot pena teritwar, se a se moman la ki zot al avek zot profet, zot dir li, "Nou pare pou lager." Parski pou enn kikenn lager, li pou bizin lerwa pou li gagn so teritwar. Profet la rapel zot, atansion, lager vinn lor zot, zot pa ale, efektivman, samem zot fer. Dezign enn lerwa pou zot, zot trouv defo dan lerwa la. Zot pa aksepte, zot pa aksepte Djalout kom lerwa. Allah subhanahu wa ta'ala donn zot enn de bann pli gran sign. Kof ki ti perdi lepok Mousa alayhi salam, fer bann anz amenn sa devan zot. Kof ki ti perdi lepok Mousa alayhi salam, amenn sa devan zot, montre zot sa. E zot, dan zot listwar, zot kone. Pou nou sa, ok. Me selman pou fer enn tes ar zot. Zot pe al lager, ki personn parmi zot pa bwar depi sa larivier la? Bien tigit ki pa'nn bwar. Leres, sitan pe gagn swaf, zot zete, zot koumans bwar. Apartir de la, nou kontigne, sa tigit ki reste la, aster, zot vinn lor le nonb de 313. 313, se le nonb ki pou partisip dan lager Badr bien apre, inshallah. Sa se le nonb. Parey pou parey. Donk, zot vinn lor san de batay. Zot rapel zot mem, se pa le nonb ki fer gagn viktwar. Se pa minision ki to servi ki fer to gagn laviktwar, me selman se Allah subhanahu wa ta'ala ki ed twa. Se pou sa ki premie dua ki zot koumans fer, zot rapel zot mem par zot dir, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'iznillah, wallahu ma'as sabirin." Komie tipti, tipti group inn ranvers bann gran, gran group par lapermision d'Allah. Allah avek bann ki ena pasians. Nou koumanse par nou dir al-ma'iyya. Al-ma'iyya, samem ki nou dir ma'a, ansam. Ma'iyatullah, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir li avek enn dimoun, li avek bann dimoun ki ena tel, tel sifat, li avek zot par so led, par so konesans, par so pouvwar, par so kapasite. Aster sa bann dimoun la, zot vinn, zot gagn bann kalite spesifik. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou dimoun. Li konn tou dimoun zot panse. "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Dan Soura 50, Soura Qaf, ayat 15, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, sertennman nou finn kre insan e nou kone ki pe fatig li andan la. Nou pli pre avek li ki sa lavenn la, la, sa. Allah pli pre avek sa. Pou so konesans. Se pou sa ayat la dir, "Wa na'lamu", e nou kone. Vedir sa ki pe pas andan lavenn la, Allah kone. Pou mwa, pou ou, pou zot tou la. Ki kalite Allah konn nou? Ki kalite Allah konn nou? Li dir nou, nou pli pre avek zot ki sa lavenn la. Sa so konesans, sa so kapasite ki ena. Me selman sa dimoun la, kan li ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala avek li. Vedir li gagn led apar. Parski to enn personn ki ena iman. To enn personn ki krwar dan Allah. Sa dimoun ki ena iman la, aster kan li ena pasians, li gagn plis ed ankor. Parski to pe ena bann kalite spesifik dan twa. Apartir de la, "ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا." Fini pare la. Pou tir trwa laba pou manze premie, premie. Premie kiksoz ki zot demann Allah, "O Allah, donn nou lapasians." Ser frer, ser, zot inn sorti pou al lager, zot pa rod laviktwar, zot demann lapasians. Laviktwar, Allah subhanahu wa ta'ala kapav donn ninport kisannla. Me selman lapasians, li swazir kisannla ki li done. Laviktwar, Khalid bin Walid pe ale lager Uhud. Bann sahaba desann, li fer letour montagn, atak bannla larier, bannla vinn atak devan. Bannla gagne. Kifer? Parski pou enn krwayan, mem dan so defet, pou ena leson ladan. Mem dan so defet, pou ena leson. Donk, pa demann zis laviktwar ou. Se pou sa kan nou demann Allah, "O Allah, mo demann twa sa ki dibien pou mwa," e non pa, "O Allah, donn mwa enn ver delo." Parski sa ver delo la, to pa kone twa, eski li pou bon? Eski li pou bon pou twa? "O Allah, donn mwa kiksoz ki bon pou mwa." Sa ki nou bizin fini prepar nou. Demann Allah sa ki bon e fer nou satisfe ar sa ki li donn nou. Kifer? Parski kan nou presize, "O Allah, mo bizin enn loto ki ena kat laport, ki ena," me si li donn twa enn ki ena de laport, pourtan li pli ser. Pourtan li pli ser. Me zot dakor. Demann, "O Allah, sa ki ena dibien pou mwa." Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." Li posib to kontan enn kiksoz, li pa bon pou twa selman. Li posib to pa kontan enn kiksoz e li bon pou twa. "والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Allah kone, me twa to pa kone selman. Komie, komie, komie kiksoz ki nou pa pe gagne, nou dir, "Wallah, sa mo pa pe gagne." Letan nou gagne, apre enn serten tan ki nou dir, "Li to pa ti ena, ha? Li to pa ti ena." Komie koumsa? Enn sel lexanp flagran. Demann enn paran. Li kone komie linn galoupe lor 10 an maryaz, 12 an maryaz. Res demande, "O Allah, fer mwa gagn zanfan, O Allah, donn mwa enn zanfan, O Allah, donn mwa enn zanfan." To pe demande, donn twa. Parski a okenn moman to pa pe dir, "O Allah, donn mwa enn bon zanfan." To pa pe dir sa, twa. Ibrahim alayhi salam, sa ki inn ansegn nou, nou bizin dir, "رب هب لي من الصالحين." O Allah, donn mwa depi bann bon. Ou pa dir bann bon, mwa, ki mo demande? Zanfan, be donn twa zanfan. Apre 15 an, ki arive? Apre 18 an, ki arive? Apre 20 an, ki'nn ariv zanfan? Ou imazinn ou, ou telefonn enn paran pou dir li, inn gagn sigaret dan sak ou zanfan dan lekol. Ou dir panik? Non. Zis sigaret. Ou pe konpran ki li dir ou la? De ou pe inform li, aparaman, kapav ou garson 15 an la pe fime, parski zis sigaret, kifer ba, ou ti pe expect nou gagn lot? Wi, reget bien dan bwat la. Ris sigaret la devan, get pou deryer, dan bwat la mem. Ou trouv li mins. Li ladan. Lakoz sa servi bann bwat vin la. Li pli larz. Ou imazinn ou, ou krwar papa la dir ou pa pou plezir? Kouma nou dir, 15 an de sela, paran la pe aksepte fer tou tes, frer. Answit, ki arive? Li posib nou kontan kiksoz, me selman, ofet, li pa bon pou nou. Premie kiksoz ki bann la demande, zot demann Allah subhanahu wa ta'ala lapasians. Answit, zot dir, "Wa thabbit aqdamana." Tini nou lipie ferm. Tini nou lipie ferm lor kwa? Lor sa ki to pou deside pou nou, fer nou kontinie ferm. Si nou gagn pasians, sa ki pou vini, fer nou kontinie ferm selman. "Wa thabbit aqdamana." Answit, alafin, li vinn, "Wansurna alal qawmil kafirin." Sa dernie sa. Rod pasians la avan. Laviktwar la, laviktwar vini, defet vini, pou ena dibien pou nou ladan. Me selman nou, nou ena tandans demann direkteman laviktwar. Nou kapav gagn viktwar, nou vinn arogan, frer. Nou kapav gagn laviktwar, nou vinn arogan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fahzamuhum bi idhnillah, wa qatala Dawoud Jalut." Nou aret la mem. Vedir letan Talut vini, li rwa, li dimande kisannla ki pou ale. Dawoud alayhi salam, 14 an, 15 an. Li vini, li dir li, "Ki mo gagn an retour?" Ou gagn lide kouma li ete la. Li ankor tou zenn, hein? Li vinn negosie kwa? Li vinn negosie ki li gagne, parski li pe al lager. Pe al lager, pe al lager. Talut get li, to pou ale? Li dir li wi. Ok, si to gagne, mo donn twa lamwatie mo dibien. E li enn lerwa. E kan li pou gagne la, li pou gagn teritwar la. Dawoud alayhi salam, me selman li ankor tou peti la, li ti ena, ou get lontan nou kouma nou zwe fles, rese la, pou li pa ti fles pou li. Pou li ti met ros ladan, tourne koumsa apre lanse. Kot li ti pe servi sa? Pou so bann mouton. Kouma lelou koste laba, sa Dawoud. Fer get kot li sorti la. Get ki li fer la. Sa Dawoud alayhi salam ti pe fer. Li get Talut, li dir li, "Wi, mo aksepte." Se frer, li met so ros parey. Li koste. Li demande kisannla Goliath parmi zot. Kot Jalut ete la? Pov Jalut. 14 an pe vinn anfas ar li. Premie li manze, li manz sa lor so lestoma. Pou enn kikenn ki fer karate, li kone ena enn plas kot lestoma. Kan ou tape, li koup lesouf sa. Zame tap laba. Kot sa zwenn la, ena enn plas kan ou tape, li koup respirasion dimoun la. Sa ros la manz laba. Al konpran presizion ki li ti ena par lor la. So premie ros li avoye. Li sot so respirasion. Li pankor pran sans, Dawoud avoy deziem. Li servi zis trwa ros pou touy li. Dan sa moman la, kouma nou dir, zot 313, lager Badr. Zot 313 pe lager avek Jalut. Dawoud alayhi salam avoy sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam laba, li ti avoy so fles. Dan soura Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Wa ma ramayta idh ramayta walakinna Allaha rama." O Muhammad, ofet to pa'nn avoy fles twa. Kan to pe avoye la, to pa finn avoye. Me se Allah ki'nn fer to fles ale. Si nou konpran le de listwar, nou konpran sa fles la kouma inn ale, nou konpran le nonb isi, nou trouv le nonb isi. Nou konpran sa fles la kouma inn ale, nou konpran sa ros la kouma li ale. Koumsa ki nou konpran listwar de Lekoran. Nou al konpran ki wi, ros la, o Daoud, to'nn fer zefor la, twa. Answit, kisannla ki'nn fer ros la ale? Mazinn dwa ki zot fek fini fer zot tou. Wansourna, ed nou, ed nou. Get Allah so ed, frer. Allah so ed par kiksoz ki ou kapav trouv pli minim ki ena. Li fer samem pli danzere ki ena. Allah so ed, li fer sa ki pli gran kom lennmi vinn pli miniskil devan zot tou. Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li e li dir nou, "Wa qatala Daoud Jalout." Li dir li dan trwa mo, le verb, le size, lobze. Arab li pou dir ou, fi'l, fa'il, maf'oul bih. Wa qatala Daoud Jalout. Fini. Kone ki'nn fini? Listwar enn tiran fini anplas par enn garson 14 an, avek trwa ros. Signe anba, reste dan listwar pou toultan. Imazinn nou si Allah inn met sa dan Koran, ki pou li ziska zour Qiyama, zis pou poz ou kestion, kisannla ki'nn touy Goliath, ou net reponn David, bien bon, donk 5 pwin. To rekol akoz sa ki'nn dir twa la? Oubien pe montre twa, twa ki enn zenn, si to ena lobeisans Allah dan twa, mem kisannla ki ena devan twa, Allah pou ed twa pou konfront li, wi non? Allah pou ed twa. Parski led Allah dan Koran inn montre nou anver bann zenn, komie linn montre, linn fer mirak, linn manifeste so kapasite anver bann zenn. Dan Soura Kahf, dan Soura Kahf, "Wa tara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin, wa idha gharabat." To trouv soley la kan li pe leve lematin. Bann la, zot dan lakav la, zot. Reyon soley la ki fer? Li fer letour. Li pa vinn dan. Ou bizin trouv reyon soley kas kont ou. Allah kas galie ayat la, frer. Reget bien ki Allah pe dir nou. Reyon soley la vini, kan li ariv kot lakav bann la, pa deranz zot, zot pe dormi. Mwa, kan mo pe, kot met mo lasam dormi, oh, mo pou gagn kouse de soley. Non, oh, vedir mo pou gagn leve de soley, vedir apre fazer la kan pou dormi, li bat ar mwa. Laba, kan li pou al dormi, oh, lasam pou so. Pe bizin fer tou sa kont la, la. Pou bizin tom dakor lor enn pri selman. Twa, ou kapav pena lasam dormi. Oh, to ve kor to gagn traka la, Allah gagn traka pou bann la, frer. Tousala, la fini prepare pou zot. Tousala, la fini prepare. Ki kalite vreman kan zot dormi sa 3 an, 9 an la, eski pa vinn deranz zot? Me selman ki leson nou gagne ladan? Si to enn zenn, vreman, to sinser, Allah pou ed twa, wi non? Allah pou ed twa. Pa krwar to lafors trouv zis dan trenn namaz to pa fer. Masjid la, li pe trenn lot kote laba, azan done. Kouma eski li ale li? Kouma dir Seytan kan azan done, li ale? Masjid la, non, non, nou vinn fer lakaz, pa fer move panse lor li. Sa nivo la. Ki kalite motherboard mo bizin ena sa pou fer sa panse la, la? Azan done, non, non, pa panse. Li transpire la, koumsa, pa pou fer namaz la. Benefis di dout ki pou fer. Me selman, laviktwar inn vinn ver Daoud alayhis salam, par Allah finn pers depi koumansman, eliminn tou bann ki pa sinser, bann ki sinser. Res lafin, kanmem res tigit. Zot sort lor 70 000, zot vinn lor 313. Sa 313 la amenn laviktwar selman. Sa 313 la amenn laviktwar. E dernie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir toutswit, li dir, "Wa atahu Allahul mulk wal hikma wa allamahu mimma yasha." Toutswit Allah dir, "Wa atahu Allahul mulk." Parski ti fini negosie, wi non? Ti fini negosie, ha? La ki Daoud alayhi salam gagn rwayom, gagn tou, e so garson swiv alor aster. Sa montre nou, zefor ki ou pe fer azordi, aret les ou gagn anbete avek dimoun, kan dir ou, tou sa ki to pe fer la, to pe kit pou zanfan, me pou sa to le mo kite? Mo zanfan, ha? Non, mo zanfan. Mo anvi aranz enn zoli lakaz, demin kan mo mor li gagne. Mo kit li pou twa? Parski boukou de, ki to pe travay koumsa, apre dir me zanfan ki pou erite. Abe, sa ti konte dan din sa. Kan sa sahaba la pe dir, "Ya Rasoul-Allah, mo ena enn sel tifi, mo fini donn li. Be, mo pe anvi donn tou dan simin Allah." Li dir li, non. Li dir, "Ya Rasoul-Allah, be, de tier mo donn dan simin Allah." Li dir, non. Li dir, "Ya Rasoul-Allah, enn tier." Li dir li, "Enn tier, me enn tier la, se boukou selman, hein?" Li dir li, li prefer to kit to zanfan ris lor later, ki to kit zot pov, zot bizin al dimann dimoun. Parski demin, kan mo zanfan pe demande, bann-la pa pou konn so nom, bann-la pou dir, "To rapel so papa ti pe fer leson, ki zordi so zanfan kouma pe demande?" Sa ki pou pase la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, li preferab to kit to zanfan ris, ki to kit li pov, li bizin al demann dimoun. Sa osi din. Ki zanfan la pou fer? Be sa, mo pa responsab. Me selman mo'nn travay, Daoud inn travay, konbien lelou linn pouse pou pa atak so mouton? Letan li fini touy Jalout, ki li fer? Li gagn so dibien. Sa vinn pou kisannla? Vinn pou so zanfan. Wi. Mo zanfan, sa ki pou donn li. Donk, tan ki enn kiksoz li halal pou ou, frer, pa les sa bann panse la vini. Ah, to travay, zanfan ki pou zwir. Me si mo zanfan pe servi li, mo kontign gagn dan mo kabar, mwa. Mo zanfan pa bizin dimann personn. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa allamahu mimma yasha." Sorry. Deziem, li donn li al-hikma, lasazes. Vedir pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala donn li lasazes, li gagn laprofesi. Answit, li dir, "Wa allamahu mimma yasha." Sa bout la, ser frer, nou pou gagn li plis dan Sourat Sad. Sa bout la, "Wa allamahu mimma yasha." E Allah subhanahu wa ta'ala ansegn li de saki li, Allah li oule. Al lakaz ou get Sourat Sad, prepar ou lor listwar de Daoud alayhi salam, kan bann-la vinn ver li pou fer zizman, kot sa zot pase, et cetera. Sa, sa ki pou avek nou konsernan kontiniasion de listwar Daoud alayhi salam, kan li finn gagn laprofesi, li finn vinn enn lerwa dan so basti, e bann-la retourn ver li pou zot bann sitiasion. Sa, sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.